Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'an ittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pujoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu oleh Allah geupeurintah kepada geutanyoe untuk takwa kepada Gobnyan, rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian geutanyoe dalam detik-detik terakhir nyoe, dalam 10 nyang akhé buleuen Ramadhan, itulah itqun minan nar. Geupeumerdeka oleh Allah ureuëng-ureuëng nyang ka jatah tamong nuraka. Pat geumeurdeka? Nibak nuraka. Nah, ureuëng jatah tamong nuraka geupeuleupah oleh Allah daripada nuraka. Itulah meunyoe tanyoe kheun peumutihan nibak Allah. Ha, nyoe Allah geubagée peumutihan geutanyoe, keusalahan-keusalahan rupanya geupeuamphon deungon tanpa taubat. Ha, peumutihan bak Allah. Maka watée ka peumutihan nyoe, ha, nyoe ka teuntée geutanyoe tamong dalam syeuruga. Meubakiban nikmat-nikmat syeuruga dan keutoe ureuëng nyang jatah tamong syeuruga nyan, ya, sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha lamma khalaqa jannata adnin, da'a Jibrila alaihi salam, faqala lahu, 'Intaliq wanzur ila ma khalaqtu li ibadi wa auliya'i.'" Nyan Allah lheueh geupeugét syeuruga Jannatu Adnin. Geukheun bak Jibril, "Hai Jibril, unzur. Ha, jak kalon-kalon lé gata sigoe keupada nyang ka Lôn peugét keupada hamba-hamba Lôn dan aulia-aulia Ulôn." Ha, geupeurintah lé Allah Jibril, jak kalon lam syeuruga Jannatu Adnin. Lalu oleh Jibril, fadzahaba Jibrilu alaihi salam. Lalu Jibril peurintah Allah beurangkat laju. Wa tafa fi tilkal jannah. Geuwét keunoe Jibril, geuwét keudeh lam syeuruga. Teubat tuha kheun jak tinjau bunoe. Ha, jak ceungeuk tagoe nyoe, jak ceungeuk tagoe jih lé Jibril dalam syeuruga Jannatu Adnin. Lalu dalam wét-wét Jibril, fa asyraqat alaihi jariyatun minal hauril ain. Bak geuwét-wét didekati teuk, dihampiri teuk, dimeurumpok teuk deungon malaikat Jibril sidroe budak inong. Itulah budiadari. Iteubiet jih lam lungkik-lungkik meuligoe nyan, ijak meurumpok deungon malaikat Jibril. Lalu ban meurumpok, fatabassamat. Dikhém oleh bunoe jariyah nyan keupada Jibril, fa adha'at minha jannata adnin min daui sanayaha. Watée jikhém jih dibeudôh cahya, lam syeuruga Adnen meubleueng-bleueng cahya. Nyan peureuteh lagée beungoh geutanyoe, iteubiet mata uroe. Ha, peungeuh cahya ban saboh donya nyoe. Rupanya ban jikhém, iteubiet cahya lam lungkik igoe jih. Nyan mantong igoe. Ha, mantong lam lungkik igoe, ban jikhém meucahya lam Jannatu Adnen. Lalu Jibril watée meucahya nyan, fakharra Jibrilu, teusungkur Jibril. Ya, geusujud laju Jibril, watée geukalon cahya nyan, yadhunnu annahu min nuri Rabbil Izzati. Geusangka cahya nyan daripada nur Allah. Nyan geusangka kalon hebat that cahya nyan. Geusujut laju, geusangka cahya nyan nibak nur Allah. Watée geusujut, faqalatil jariyah, ikheun teuk lé budak inong meunong bidadari, "Ya Aminallah, hai ureuëng nyang ka geupeucaya lé Allah." Ha, kareuna meunyoe han geupeucaya, han jeuet tamong lam syeuruga nyan. Jadi, tieb-tieb Allah ka geuyue jak, ureuëng ka peucaya lé Allah. Irfa' ra'saka, neuceunggok teuma ulée droe. Ha, dalam sujud bunoe, geuyue ceunggok teuma ulée gobnyan. Farafa'a ra'sahu. Lalu geuceunggok teuma Jibril ulée gobnyan, fanadhara ilaiha. Óh ban geuceunggok, kah lagoe kheun Jibril. Ka leumah bidadari sidroe aneuk inong nyang cukôp tari. Nyan bak geutangka cahya nibak nur Allah. Rupanya kah lagoe kheun Jibril. Nyan bak kalon bidadari nyang lagak that. Faqala, geukheun lé Jibril, "Subhanalladzi khalaqaki." Maha sucilah Allah nyang ka geuciptakan gata. Ya, geutasbeh oleh Jibril, "Subhanalladzi khalaqaki." Maha sucilah Allah nyang ka geucipta gata. Lalu faqalatil jariyah, jikheun oleh jariyah. Ha, bak Aminullah. Ha, keu bak bunoe Aminullah bak malaikat Jibril, "Atadri liman khuliqtu?" Hai Jibril, na neuteupeue lé droen keu soe geupeugét lôn nyoe? Nyoe lôn dunoe tari, igoe mantong di lôn khém, meublak-blak lam syeuruga. Ha, keu soe nyang peugét lôn nyoe? Liman khuliqtu? Ha, keu soe nyang peugét lôn nyoe? Faqala li Jibril alaihissalam, "Liman khuliqti?" Lôn hana lôn soe, ma keu soe peugét kah? Ha, "Liman khuliqti?" Keu soe peugét kah teuma? Jibril hana teusoe cit. Faqalat jariyah, lalu jiseuôt lé budak bunoe, "Ya Aminallah, khalaqanillahu ta'ala liman asara ridallahi ta'ala ala hawa nafsih." Geupeugét lôn nyoe keu ureuëng nyang tem meundahulukan, nyang tem meungeumukakan, nyang geutem keureujakan, geutem mita ridha Allah dan geutinggai hawa nafsu gobnyan. Ya, ureuëng nyang mita ridha Allah, geutinggai hawa nafsu gobnyan, keunan keuh geupeugét lôn keu ureuëng nyan gobnyan. Ha, maka nyoe keuh antara laén tanyoe ridha Allah Taala, ha, lam ibadat geutanyoe, baik ibadat bulan Ramadan dan ibadat-ibadat bak watée laén. Kemudian kelebihan tarawih malam nyoe, malam 28 Ramadan. Geuangkat gobnyan lam syeuruga 1000 boh deurajat. Kemudian malam teungoh, malam 29 Ramadan, geubri pahala keu gobnyan, pahala 1000 goe jak u haji nyang mabrur. Ya, malam teungoh, malam 29. Ya, berarti soe nyang tarawih malam 29, a'tahullahu ta'ala sawaba alfi hajjatin al-mabrurah. Ya, 1000 goe jak u haji nyang mabrur. Mapeue pahala ureuëng jak u haji mabrur? Ya, haji mabrur, balasan syeuruga. Jadi, meunan cit tarawih malam teungoh, ha, geutanyoe, ha, meunurot janji lé Rasulullah, ka 1000 goe jak u haji mabrur, balasan jih syeuruga. Ha, maka deungon demikian geutanyoe ka geukheun ureuëng mita ridha Allah Taala cit dalam ibadat bulan Ramadan. Seudeukah ikhlas teuh malam baroe, malam 27 Ramadan, 1.565.000. Ha, 1.565.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.